Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Нӕ хӕдбардзинад банымайыны бон куыдӕй банысан кодтой нӕ республикӕйы районты? Хетӕгкаты Къостайы райгуырӕн боны цытӕн Хъӕрӕсе-Черкесийы уагъд цӕудзӕн Гӕбӕраты Барисы нывты равдыст. Тыллӕг ӕфснайӕн куыстытӕ, куыд ифтонг сты зӕхкусджытӕ техникӕйӕ. Бӕрӕгбонон атмосферӕ ӕмӕ хъӕлдзӕг зӕрдӕйы равг. Нӕ хӕдбардзинад банымайыны боныл Ленингоры районы цӕрджытӕ дӕр ӕмбӕлдысты цины ӕнкъарӕнтимӕ. Ам бӕрӕгбонон мадзал райдыдта цымыдисон концертон программӕйӕ. Артистты архайдӕн ӕрӕмбырдуӕвджытӕ стыр аргъ кӕй скодтой, уымӕн ӕвдисӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Ленингоры поселочы бӕрӕгбонон концерт байгом Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы паддзахадон гимнтӕ сыххӕст кӕнынӕй. Концертон программӕ байгом ирон адӕмон кафт «Симдӕй» сыххӕстӕ кодта поселочы культурӕйы хӕдзары хореографион ансамбль «Чысангом». Сарӕхстдзинадӕй сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ дзӕвгар рӕстӕг чи рухс кӕны, уыцы бынӕттон аивадон архайджытӕ сценӕйыл сарӕзтой ӕцӕгӕйдӕр бӕрӕгбонон атмосферӕ. Абоны бон мах нӕ фидӕн аразӕм нӕмыджы ӕхстыты бын нӕ, фӕлӕ ма сабыр арвы бын. Нӕ республикӕ ныфсджын къахдзӕфтӕй размӕ цӕуы не ууӕнкджын ӕмцӕдисон Уӕрӕсейы фӕрцы, банысан кодтой бӕрӕгбонон мадзалы раныхасгӕнджытӕ. Ленингоры районы цӕрджытӕн паддзахадон нысаниуӕгджын бӕрӕгбоны цытӕн арфӕ ракодта районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг. Об этой дате можно, наверное, говорить бесконечно. Огромная благодарность тогдашнему руководителю Российской Федерации Медведеву и, естественно, сегодняшнему руководству Российской Федерации во главе Владимира Владимировича Путина. Да здравствует Южная Осетия и Великая Россия! Нӕ хӕдбардзинад банымайыны бон цытӕн бӕрӕгбонон мадзал уагъд ӕрцыд Цъинагары хъӕуы дӕр. Хайад дзы райста районы администрацийы сӕргълӕууӕг Уалыты Муртаз дӕр. Адӕмы зӕрдӕмӕ уӕлдай фӕцыд хореографион ансамбль «Арвырон-ы ралӕуд. Кокойты Анжела, Мамытаты Геннадий, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Симд, хонгӕ, хӕххон, зилгӕ ӕмӕ ӕндӕр кӕфтытӕ аив сыххӕст кодтой ансамбль «Барс-ы артисттӕ. Концертон программӕ бацӕттӕ ӕрцыд нӕ хӕдбардзинад банымайыны бонмӕ ӕмӕ хорз тӕлмӕнтӕ ныууагъта сценӕмӕкӕсджытыл. Тъбеты хъӕуы культурӕйы хӕдзары уагъд ӕрцыд Цхинвалы районы администрацийы цур сывӕллӕтты хореографион ансамбль «Барс-ы» ӕрвылазон бӕрӕгбонон концерт. Мадзалы кадджын уазджытӕ систы парламенты депутаттӕ, 1989 2000 азты хӕстон архайдтыты ветерантӕ ӕмӕ районы культурӕйы управленийы кусджытӕ. Мадзал ӕрӕмныхгонд ӕрцыд нӕ бӕстӕйы хӕдбардзинад нын Уӕрӕсейы Федераци куы банымадта, ууыл 16 азы сыххӕстмӕ. Концерты сыххӕст кодтой ирон адӕмон кӕфтытӕ, симд, хонгӕ, хӕххон, зилгӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Хореографион ансамбль Барс-ы аивадон къухдарӕггӕнӕг у Мӕлдзыгаты Фатимӕ, хореограф та нӕ республикӕйы адӕмон артист Санахъоты Инал. Ансамбль у бирӕ ӕхсӕнадӕмон ӕмӕ республикон сфӕлдыстадон конкурсты лауреат. Тъбеты хъӕуы цӕрӕг нӕ бӕстӕйы Фыдыбӕстӕйон хӕсты ветеран Гаглойты Анатоли банысан кодта, цыфӕнды рӕстӕджы ӕмӕ тӕссагдзинады дӕр ирон адӕм ӕнгом уӕвын ахсджиаг кӕй у, уый. Ӕз бустӕн нӕ поколение. Чи нӕ кӕм базыди, чи нӕ кӕм рӕхсти, ахӕм сылгоймагӕй, нӕлгоймагӕй афтӕ ед кодтон, тох кодтон, мӕ ӕрхостон уыцы хӕрзбон. Концерты организатортӕн ӕмӕ ансамблы ахуыргӕнджытӕн сӕ архайды тыххӕй бузныджы ныхӕстӕ загътой парламенты депутат Бибылты Ацӕмӕз ӕмӕ Цхинвалы районы администрацийы культурӕйы управленийы организатор Абайты Таймураз. Тынг стыр хъуыддаг уый тыххӕй ма ирондзинадӕн йӕ тыхсӕй мидӕг йе взаг ӕмӕ йе гъдауы мидӕг, йӕ культурӕйы мидӕг. Мӕ мӕн абон равдыстой нӕ ирон культурӕ, рӕсугъд культурӕ, мӕ кӕсы культурӕ. Ӕз хъуыды кӕнын, мӕ ноджы тыхджынӕй-тыхджындӕр кӕнджысты, размӕ сӕуджысты, мӕ федтам, мӕ сын стыр ӕнтыстытӕ кӕй ис. Ацы бон ноджыдӕр сын ӕрох кӕнӕм сӕрды, уымӕн мӕ нын ахсджиаг бон у, мӕ хъуамӕ ма рох кӕнӕм, хъуамӕ сӕвӕрӕм, хъуамӕ хъуыды кӕнӕм нӕ хъайтарты, чидӕриддӕр йӕ сад радта, чидӕриддӕр лӕггад кодта ацы бонӕн, цӕмӕй рывухс кӕнӕм. Ӕмӕ иулӕр ноджыдӕр сӕрӕмонтӕ бирӕ надӕм фидарӕд дзӕбӕх ут ӕмӕ хорз сӕрд сысӕуа алыхатт дӕр хӕйрӕг Тбеты хъӕуы культурӕйы хӕдзары кусджытӕ, кӕцытӕ сорганизаци кодтой бӕрӕгбоны концерт, ныфс бавӕрдтой нырӕй фӕстӕмӕ дӕр сӕ концертон залмӕ национ аивадӕн аргъгӕнджыты ноджыдӕр кӕй фӕхондзысты, уымӕй. Тыбылты Эльвира, Владислав Пащенко, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Ӕппӕт дунемӕ аргъуан равдыст ахӕм номимӕ уагъд ӕрцӕудзӕн Хъӕрӕсе-Черкесийӕ ӕмӕ йӕм йӕхи бӕстон цӕттӕ кӕны нӕ республикӕйы адӕмон нывгӕнӕг Гӕбӕраты Барис. Уымӕн йӕ нывтӕ равӕрд ӕрцыдысты бирӕ бӕстӕты ӕмӕ банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй алы куысты дӕр ирдӕй зыны райгуырӕн бӕстӕмӕ уарзондзинад. Гӕбӕраты Барисы сӕрмагонд равдысты тыххӕй уӕрӕхдӕрӕй уынауацхӕссӕг Бязырты Стеллӕ ӕрмӕг. Сӕдӕ куыстӕй фылдӕр кӕцытӕ фыст ӕрцыдысты хицӕн рӕстӕджытӕ ӕмӕ хицӕн жанртӕ. Хуссар Ирыстоны адӕмон нывгӕнӕг Гӕбӕраты Барис йӕхи цӕттӕ кӕны стыр равдыстмӕ, кӕцы уагъд цӕудзӕн ирон литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг зындгонд поэт ӕмӕ нывгӕнӕг Хетӕгкаты Къостайы райгуырдыл 165 азы сӕххӕсты бонмӕ. Ӕппӕт дунемӕ аргъуан равдыст ахӕм номимӕ уагъд ӕрцӕудзӕн Хъӕрӕсе-Черкесийы республикӕйы. Мах айразмӕ базыдтам, цӕмӕй саразӕм нывты равдыст Къостай бӕрӕгбоны тыххӕй ӕмӕ йе нӕрмӕн ӕмӕхи ноджыдӕр тонжурын сӕртӕ кӕнын, цӕмӕй ацӕуон, равдисон мӕ нывтӕ ӕмӕ уым цы ирон адӕм и, уыдон дӕр феной Хуссар Ирыстоны сӕ цаутӕ сӕумӕ куыд уыди, цы уыди, хӕусы хъуыддӕгтӕ. Хетӕгкаты Къостайы уацмыстӕм гӕсгӕ, зындгонд поэт кӕм цард ӕмӕ кӕм фыста, афтӕ ма Ирыстоны ӕрдзы нывтӕ ӕппӕт адон сты адӕмон нывгӕнӕджы куыстытӕн сӕ иу хай. Нывты се ппӕты дӕр иу кӕны иу хъуыддаг райгуырӕн бӕстӕм уарзондзинад, уый фӕдыл йӕ уацмысты фыста ӕмӕ ӕвдыста Хетӕгкаты Къоста дӕр. Куыстытӕ мын бирӕ и, фӕлӕ ахӕссыстӕм уырдӕм куыстытӕ. Куыстытӕ ахӕссыстӕм мӕнӕ Ирыстоны уӕззау рӕстӕджы цы цаутӕ ссыдис уыдоныл. Ноджы ма Къоста цыдӕриддӕр фыста ӕмӕ дзырдта йӕ уацмысты, уыдоныл иу фондз-ӕхсӕз куысты уыдон дӕр ахӕссыстӕм уырдӕм. Мӕ ма ноджыдӕр ахӕссыстӕм рӕсугъд нывтӕ, Хуссар Ирыстон йӕхӕдӕг нӕуидӕр рӕсугъд у ӕмӕ йӕ ӕрдзы сконд куыддӕриддӕр у, уымӕ гӕсгӕ мах дӕр нӕ нывтӕ уым равдисдзыстӕм. Афтӕ ма ноджыдӕр ахӕссыстӕм график ахуыйны, зӕгъгӕ. Живопись, скульптура, графика. Графика мын ис куыстытӕ, иллюстрациятӕ дӕр ахӕсдзыстӕм, ахӕсдзыстӕм литография, литографские работы. И кӕсытӕ сты арӕзт ӕмӕ сӕ равдисдзыстӕм уым. Гӕбӕраты Барисы куыстытӕ равӕрд ӕрцыдысты бирӕ бӕстӕты, куыд Уӕрӕсе, афтӕ фӕсарӕнты дӕр ӕмӕ сӕ географи у тынг уӕрӕх: Бельги, Германи, Франци, Голланди ӕмӕ Турчы бӕстӕ. Фӕлӕ ныры равдыстмӕ нывгӕнӕг йӕхи цӕттӕ кӕны уӕлдай бӕстондӕр. Гӕбӕраты Барисы сӕрмагонд равдыст Хъӕрӕсе-Черкесийы сорганизаци кодтой Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Хъӕрӕсе-Черкесийы республикӕты культурӕйы министрадтӕ. Хуссар Ирыстоны республикӕйӕн Министерство культурӕйы фарсы тынг базырдтам ӕмӕ мын уый тынг баххуыс кодта, цӕмӕй ацы выставкӕ арӕзт ӕрцӕуа. Сарӕзтам буклеттӕ, сарӕзтам пригласительныйтӕ, сарӕзтам афишӕтӕ ӕмӕ мӕ тыхджын фӕнды зӕгъын бузныг партийы ныхасӕн, кӕцы мын тыхджын баххуыс кодта мӕ мын ӕххуыс кӕны, цӕмӕй мӕ куыстытӕ уырдӕм ӕрвыст ӕрцӕуой ӕмӕ сӕ уым рӕсугъдӕй равдисӕм. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ президентӕн дӕр стыр бузныг, кӕцы йӕ хъус дары ахӕм рӕсугъд мадзӕлттӕ аразыны тыххӕй ӕмӕ нӕ никуы ницӕуыл загъта. Гӕбӕраты Барисы сӕрмагонд равдыст Хъӕрӕсе-Черкесийы байгом уыдзӕн дыууын ӕхсӕзӕм сентябры. Бязырты Стелла, Чехойты Альдинӕ, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Тыллӕгӕфснайӕн куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны. Хъӕууон хӕдзарады министрады пресс-службӕ куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй быдырты ныртӕккӕ кӕрдынц мӕнӕу, хъӕбӕрхор, сысджы ӕмӕ ӕндӕр культурӕтӕ. Зӕхкусджытӕ куыстытӕм ӕрӕвнӕлдтой афоныл ӕмӕ ныфс бавӕрӕн ис, сӕ архайдӕн кӕй уыдзӕн хорз фӕстиуджытӕ. Нӕ республикӕйы дарддӕр цӕуынц ӕфсирон культурӕты ӕфснайыны куыстытӕ. Зӕхкусджытӕ кӕрдынц мӕнӕу ӕмӕ хъӕбӕрхоры быдыртӕ. Уыдон ацы аз нӕ республикӕйы ахсынц 3000 гектарӕй фылдӕр. Куыстытӕ цӕуынц куыд нӕ бон, афтӕ Хуыцауы фӕрцы. Кусӕм, змӕлӕм. Мӕнӕ мӕнӕ цъус техникӕ ӕд кодтам, мӕнӕ ӕрцыдысты цъинагорӕтты дӕр дыууӕ комбайн. Хуыцауы фӕрцы кӕрдӕм, мӕйы фӕуды фервӕздзыстӕм нӕубургӕ. Стаура районы нын ис нырма ӕндӕр кусынц. Цхинвалский районы Цъунары. Афтӕ стӕм, Хуыцауы фӕрцы змӕлӕм. Ирон нӕ лӕууӕм, нӕ техникӕ змӕлынц. Ӕмӕ 20 бон Цъинагары бахъуыдысты фесты уже, уырдӕм нӕ кӕсынц. Сӕ цӕрӕнбон бирӕ. Ӕмӕ боныгъӕд нӕ бодза туедтӕмӕ мӕйы кӕрон фӕуыдзыстӕм ам дӕр лӕгургӕ. Ӕркӕрдын хъӕуы мӕнӕу, хъӕбӕрхор сысджы ӕмӕ нартхор тыд кӕм сты, уыцы быдыртӕ. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ азӕй-азмӕ кӕй фылдӕр кӕнынц байтыдтыты фӕзуӕттӕ. Ӕрмӕст нартхор ацы аз нӕ зӕхкусджытӕ байтыдтой 600 гектарӕй фылдӕр. Ныры онг уал ӕфснайд ӕрцыдысты Цъинагары ӕмӕ йӕм ӕввахс хъӕуты быдыртӕ. Ӕмӕ ныр та техникӕ кусы Цхинвалы ӕмӕ Знауыры районты быдырты. Нӕ сервис у фондз бригадӕмӕ, мах стӕм четвертый бригадӕ. Райдыдтам Орчъосан, Абреу, Цъинагар, махӕн нӕ зӕххытӕ, нӕ быдыртӕ уым сты. Мӕ июны 16 райдыдтам. Стӕй дзы уыди къӕвдабонтӕ, цыдӕртӕ, куыддӕртӕ мӕ. Мӕн уый тыххӕй гыццыл адаргъ и. 20 боны онг бахъуыдыстӕм, сӕ фестӕм уыд 20 бонмӕ. Стӕй ма мӕ мӕнӕ уыд чемпионатмӕ кӕй ӕрвыстой, уым дӕр мын бонтӕ, конечно, бахарци. Мӕ ерын ӕрцыдыстӕм Ирыстоны тыххӕй мӕ кӕдӕмдӕриддӕр бахъӕуа мӕ къух феххуыс кӕнын, никуы дзы саткъас кӕндзынӕн. Ӕмӕ загътой мӕ хицауад, мӕ бригад, мӕ инженер, мӕ директор, стыр бузныг сӕ дӕн. Цыдӕриддӕр мӕ бахъӕуын байдайы, иуылдӕр ногтӕ дзурынц. Ӕрдӕгӕхсӕв дӕр дзур, цафон фӕнды, цафон дзур. Мӕ алыхатт дӕр хъуыддаг саразын. Ӕрцыдыстӕм мӕнӕ Цхинвалский районмӕ. Цы нӕ бон у, уый фӕстӕ нӕ фӕлӕудзыстӕм ӕмӕ сын ӕххуыс кӕнӕм. Дыууӕ комбайнӕй стӕм. Иу дзы уӕлӕ Знауыры районы кусы, ӕз мӕнӕ ам кусын. Хъӕууон хӕдзарады министрады пресс-службӕ куыд хъусын кӕны, уымӕ гӕсгӕ быдыртӕ кӕрдынмӕ зӕхкусджытӕ ӕрывнӕлдтой афоныл. Тыллӕг ӕфснайынӕн ӕппӕт куыстытӕ дӕр ӕххӕст кӕны паддзахадон унитарон куыстуат Ирагропромсервисы техникӕ. Зӕхкусджытӕн сӕ зӕрды ис ӕппӕт куыстытӕ дӕр цыбыр рӕстӕгмӕ бакӕнын. Быдырты ӕфсиронты тыллӕг ӕфснайынц цыппар комбайны ӕмӕ иу комбайн та кӕрды нартхоры байтыдтытӕ. Джиоты Оксана, Владислав Пащенко, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Хъазт рауад аив ӕмӕ цымыдисон. Ӕвзонг футболистты спортивон цӕттӕдзинад фӕбӕрзонддӕр кӕныны нысанӕн Ленингоры районы радон хатт уагъд ӕрцыд турнир футболӕй. Спортсментӕ равдыстой уӕлахизмӕ тырнындзинад ӕмӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты дипломтӕй. Сӕ арӕхстдзинадӕн сын ӕвдисӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Ленингоры районы ӕвзӕнгты хсӕн футболӕй турниры уӕлахиздзау суӕвыныл сӕ тыхтӕ фӕлвӕрдтой ӕртӕ командӕйы: Цъинагары регионы командӕ ӕмӕ дыууӕ командӕ та Ленингоры поселокӕй. Ӕвзонг футболисттӕ равдыстой спортивон цӕттӕдзинады хорз ӕмвӕзад ӕмӕ ӕппӕт тыхтӕй дӕр тох кодтой уӕлахиздзау суӕвыныл. Турнир рауад цымыдисон, ӕвзонг хъазджытӕ равдыстой аив ӕмӕ арӕхстджын хъазт. Разӕнгард сӕ кодтой хъазтмӕ бакӕсынмӕ чи рбацыд, уыдон дӕр. Ерысты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ фыццаг бынат бацахста Ленингоры поселочы фыццаг командӕ, кӕцы Цъинагары командӕйыл фӕуӕлахиз пенальтийы фӕстиуӕгӕн. Дыккаг бынат бацахста Цъинагары регионы командӕ ӕмӕ ӕртыккаг бынаты Ленингоры поселочы дыккаг командӕ. Турниры уӕлахиздзау хорзӕхджын ӕрцыд кубокӕй. Ерысты хуыздӕр хъазӕгыл нымад ӕрцыд Хацырты Константин. Турниры хайадисджытӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты дипломтӕ ӕмӕ майдантӕй. Ерыстӕ сорганизаци кодта Ленингоры районы администрацийы цур фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл хайад. Ахӕм турниртӕ районы уагъд ӕрцӕуынц алы аз дӕр ӕмӕ азӕй-азмӕ сӕ хайадисджыты нымӕц кӕны фылдӕр, афтӕ ма ахӕм ерыстӕ ахъаз кӕнынц ӕвзонг футболистты спортивон цӕттӕдзинад бӕрзонддӕр кӕнынӕн. Кокойты Анжела, Мамӕтаты Геннадий, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм доныстӕм августы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 30, ӕхсӕвы 23 градусы. Ивгӕ уыдзӕн Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 29, ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 27, ӕхсӕвы 10 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 29, ӕхсӕвы 21 градус. Ивгӕ уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 30, ӕхсӕвы 22 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдмал нӕ радон фембӕлдмӕ.